Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, Shalom tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ biˇ chehˇ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ, December ha pa 8 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, Laˇ hoꞈ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ ve 2 ka naˆ 14, mvuhˇ jaˇ kuiˬ lo chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo htawˇ, yawˇ nyi ma cawˇ ve chaw hui awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha tuˬ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Christmas card lehˬ Yeˍsuˆ yoˬ. Ngaˬ yaˇ ehˉ hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, a vaiˉ lo chehˇ ve yoˬ. Christmas peuˬ-a ve awˬ yanˇ hk'e htaˇ gaˬ k'o, ngaˬ pa geh liꞈ htiˆ teˇ hpaˍ gaˬ la ve k'oˆ ma. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ htaˇ chi, yaꞈ nyi hk'e le, caꞈ poˍ te leh mawˇ feu daꞈ ve kaꞈ tcuhˉ tcuhˬ maˇ cawˬ le. Htawnˍ ma teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ hkawˇ k'o, saˍ daiˆ liꞈ feu kuiˬ post office awˬ hk'aw lo teˇ caˉ tiˉ te leh g'a feu daꞈ ve htaꞈ pa taw, Christmas ve awˬ yanˇ peuˬ-a laˇ k'o gaˬ la ve chaw, kaˆ ehˉ teˇ hpaˍ pehꞈ htawˇ g'euˆ peˆ naˉ awˬ ha teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ shawehˇ ve te leh hk'awꞈ nawˉ lo liꞈ bvuhꞈ-a ve kaˆ teˇ hpaˍ, kaˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ ve teˇ hpaˍ hk'aw lo awˬ ha shawehˇ ve cawˬ ve yoˬ, awˬ ha htawnˍ-a ve cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve hk'oˆ lo bvuhꞈ-a laˇ ve liꞈ chi awˬ maˇ oˬ ve aˬ htoꞈ ma le k'o, Merry Christmas and Happy New Year. Ha lehˬ ve Christmas, ha lehˬ ve hk'awꞈ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ le. God be peace upon you. G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ sheh caˉ ve bon naꞈ hkawˇ yaw piˇ ve liꞈ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law. Oˇ a shuˍ teˇ paˉ cawˬ liꞈ ceh feu daꞈ ve pa taw na, yaꞈ nyi awˬ co k'o vaiˇ jaˇ-oˬ le, Facebook awˬ hk'oˆ, Messenger awˬ hk'oˆ lo laꞈ haˉ bvuhꞈ leh laꞈ haˉ feu piˇ ve, laꞈ haˉ laꞈ haˉ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ oˇ teˇ co-e caˇ cawˬ maˇ heˆ. Kaˆ ehˉ htaꞈ g'a yehˇ ve, feu daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ g'a mawˬ taˍ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ, awˬ htaꞈ awˬ nyi-a k'o, awˬ ha ehˉ hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'o, nyi ma k'aw ve, dawˇ nawˇ ve, nyi ma haˍ ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la piˇ dawˇ leh bon lawˬ piˇ ve bon naꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ keu taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ co-e kaꞈ Christmas card piˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ lehˬ, cawˬ chehˇ sheˍ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi hk'e te piˇ daꞈ ve htaꞈ 177 hk'awꞈ htaˇ, England mvuhˇmiˬ lo Rowland le, Rowland Hill tehꞈ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ taˉ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve hk'e le hpehꞈ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na laꞈ shawˍ kaˆ ehˉ chi teˇ maˬ, liꞈ peˆ ehˉ chi teˇ maˬ htaꞈ g'a ve chaw teˇ g'aˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a ve law. Htoꞈ ma pa taw le k'o, liꞈ peˆ a yeˇ maˇ uiˍ, liꞈ peˆ awˬ hk'oˆ lo bvuhꞈ laˇ ve awˬ lawn chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve, Merry Christmas, Happy New Year te bvuhꞈ laˇ ve, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve kaꞈ nawˬ geh cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ bvuhꞈ laˇ ve, nawˬ ve yehˬ k'a hk'oˆ ha lehˬ dawˇ sha ve biˇ piˇ-oˆ k'oˆ leh bvuhꞈ leh bon naꞈ hkawˇ oˇ ve chaw naˍ baꞈ teˇ a yeˇ uiˍ ve, kaˆ a yeˇ uiˍ ve meh, oˇ ve hk'oˆ bon naꞈ hkawˇ yuˬ-a ve, paw nyi gaˬ k'o ngaˬ hui wish piˇ ve naˉ ne, bon naꞈ piˇ ve, nyi ma hk'aw cawˬ ve hk'e k'oˆ piˇ yaw piˇ ve tawˇ hkawˇ ve teˇ hpaˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o chi hk'e ve htaꞈ te laˬ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ ve k'awꞈ g'aꞈ nyi htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve law. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo, mvuhˇ jaˇ kuiˬ lo chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo htawˇ yawˇ nyi ma cawˇ ve chaw hui awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha tuˬ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, a shu le mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ a shu htaꞈ k'oˆ piˇ ve le. Yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ geh lo laˬ htaˇ k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ te ve kanˉ lehˬ, naˍ baꞈ teˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Mvuhˇ jaˇ kuiˬ lo chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve lehˬ, Haˍleˍluˆyaˍ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ tcuh ve kanˉ chi htaꞈ te ve awˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chaw laꞈ chaw geh geh teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve htaꞈ te chehˇ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ chehˇ tuˬ loˍ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o yawˇ aˬ htoꞈ ma te leh k'oˆ bon lawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo htawˇ yawˇ nyi ma cawˇ ve chaw hui awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha tuˬ cawˬ piˇ-oˆ. Chaw yaˇ piˇ ve dawˇ sha gaˇ sha mehˆ, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ Shalom tehꞈ k'oˆ naꞈ k'awꞈ caˉ laˇ chehˇ ve, dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ chi cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. Dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ shehˍ hpaˇ, peace tehꞈ k'oˆ ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ shehˍ hpaˇ, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve awˬ yanˇ lawˬ. A shu le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ ve suhˍ ha hk'awꞈ hk'e htaˇ kaꞈ, yawˇ lehˬ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 14 maˬ ka naˉ 27 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ teh taˉ laˇ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ pa taw, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui k'awꞈ cawˇ daꞈ k'awꞈ hawꞈ daꞈ la ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 14, 17 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha leh ngaˬ hui chaw yaˇ dawˇ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon yaꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha leh ngaˬ hui cawˇ daꞈ tuˬ te laˇ ve pa taw, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a le. Dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a ve, chi ve htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ k'a muiˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ pa taw, chi hk'awꞈ Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ e chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ yehˬ k'a teˇ maˬ le chaw teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ nyi ma hk'aw lo gaˬ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui Christmas kaˆ ehˉ teˇ hpaˍ te leh, liꞈ ehˉ teˇ hpaˍ bvuhꞈ leh laꞈ shawˍ te piˇ-a. Nawˬ ve bon lawˬ hkawˇ yawˇ ve nyi ma hk'aw gaˬ e piˇ. Yawˇ awˬ pon nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma nyi ma k'aw ve, hk'aˬ ma nyi ma leˬ ve, hk'aˬ ma daꞈ ve hpehꞈ tcuh gaˇ ve shiˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ maˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'a shuˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh, yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ piˇ laˇ-oˬ ve pa taw yoˬ. Ngaˬ hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ g'aˇ teˇ ceuˬ ceuˬ piˇ laˇ k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh bon naꞈ laˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ piˇ laˇ-oˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ chehˇ tuˬ loˍ ve. G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ tuˬ ve chi aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha ceh tiˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ te taˍ ve k'oˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve chiˇ mvuh hkawˇ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve chiˇ mvuh hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve kanˉ lonˉ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve, Iˉsaˍyaˆ mawˬ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha daꞈ kehˬ jaˇ, daꞈ kehˬ jaˇ k'oˆ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh hk'e, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha te taˍ ve, chi ve kaꞈ G'uiˬsha te taˍ ve, oˇ ve kaꞈ G'uiˬsha te taˍ ve, G'uiˬsha ceh tiˉ co co taiˍ taiˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e leh, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ g'a taˍ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ haꞈ pehnˇ ve biˇ-a ve yoˬ k'oˆ ve shu htaꞈ k'awꞈ hpeuꞈ maw piˇ tuˬ ve kaꞈ loˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve haꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, shu g'a mawˬ ve yoˬ. Shu g'a shiˍ ve yoˬ. Shu maˇ shiˍ ve, shu maˇ mawˬ ve haꞈ ve lehˬ, haꞈ ve maˇ heˆ. Haꞈ ve k'oˆ chaw chehˇ maˇ g'a. Haꞈ ve k'oˆ chaw maˇ piˇ kaꞈ maˇ chehˇ g'a. Haꞈ ve k'oˆ chaw maˇ ga kaꞈ maˇ chehˇ g'a. Haꞈ ve k'oˆ chaw awˬ to peu maˇ k'ai kaꞈ maˇ chehˇ g'a. Chi pa taw awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve teˇ ceuˬ shu g'a mawˬ tuˬ awˬ pon, hk'a dehꞈ hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maw piˇ g'a ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a ve yoˬ. Nawˬ awˬ hk'aw ngaˬ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ cawˬ la piˇ ve hk'e, nawˬ htaꞈ pa taw nawˬ htaꞈ haꞈ ve chaw, nawˬ haꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve g'a piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve G'uiˬsha ve a loˍ biˇ chehˇ ve hk'e, miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ leh dawˇ sha gaˇ sha ve cawˬ la tuˬ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ k'a muiˬ ve yoˬ. Saˍ daˆ piˇ ve yoˬ. Wish te taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ chi ve htaꞈ te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha k'awꞈ cawˇ daꞈ peuˬ. K'awꞈ cawˇ daꞈ ve teˇ maˇ heˆ sheˍ le, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ la peuˬ. Chi pa taw leh aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ chaw chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ te tuˬ ve awˬ yanˇ yoˬ. Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, maꞈ bawˆ daꞈ chehˇ ve kaꞈ jehˇ-a leh laꞈ sheh caˉ daꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi Christmas ve awˬ yanˇ chi hk'aw lo ngaˬ hui yehˬ hkui bvuhꞈ daꞈ ve, teˇ yehˬ teˇ yehˬ maˇ guiˇ daꞈ ve, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ chawˇ maˇ te daꞈ ve, hko awˬ lawn pa taw, hpu awˬ lawn pa taw, ceˇ awˬ lawn pa taw, awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw, hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo awˬ moˍ pehˬ daꞈ chehˇ ve, nawˬ moˍ ngaˬ moˍ te chehˇ ve, suh kaꞈ pawˇ daꞈ maˇ g'a-o k'oˆ leh G'uiˬsha ca chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ tanˇ leh ngaˬ hui htaꞈ cawˇ daꞈ tuˬ te laˇ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ k'aoˍ tuˬ maˇ cawˬ ve nawˬ hui ve mawˇ jeˬ ehˉ pa taw nawˬ hui maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ te leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve htaꞈ taˇ hkanˍ chehˇ-oˆ. Awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, a shu htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, haꞈ piˇ leh, na g'a piˇ leh, venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh, laꞈ sheh caˉ daꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ cawˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a htaˇ, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a ve yoˬ. Dawˇ sha gawˬ lehˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo zuhꞈ mehˍ ve mehˍ, caˇ mehˍ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ mehˍ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ pyawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ pa taw yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve haꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na k'awꞈ cawˇ daꞈ tuˬ htaꞈ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ shawˍ daꞈ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ yeunˇ daꞈ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ caˆ daꞈ, caˆ muiˬ daꞈ chehˇ ve, venˇbaˆ htaꞈ daꞈ chehˇ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui jehˇ-a veuˬ. Yawˇ puiˉ yawˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shawˍ piˇ yeunˇ piˇ-a veuˬ, haꞈ yuˬ piˇ-a veuˬ, na g'a piˇ-a veuˬ, venˇbaˆ hpehˇ piˇ-a veuˬ. Laꞈ sheh caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ, teˇ hawehˍ teˇ dawˇ tiˉ, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui co caˇ leh te tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Christmas card htaꞈ piˇ leh bon naꞈ piˇ ve hk'e, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ geh lo dawˇ sha gaˇ sha tuˬ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'a muiˬ leh chiˇ mvuh taˉ peuˬ ve hk'e le. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve Christmas card hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh hk'a biˇ hk'a lawꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ chaw chaw piˇ daꞈ ve card ehˉ awˬ hk'oˆ lo nawˬ htaꞈ ngaˬ dawˇ nawˇ jaˇ, nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ mehˍ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ hpehꞈ ve hk'e le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve, yawˇ geh lo cawˬ ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te piˇ laˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ leh g'a shiˍ taˍ peuˬ ve pa taw, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ ngaˬ hui awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Christmas card piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve Christmas card htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a taˍ ve hk'e le. Chaw teˇ g'aˇ le htaꞈ daꞈ la piˇ-oˆ, daꞈ tcuh gaˇ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh daꞈ ve htaꞈ cuˇ caˇ leh te k'ai-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oˆ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo nawˇ la leh a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui g'a nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve lehˬ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ te tuˬ ve kanˉ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, chi miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha tuˬ ve cawˬ ve htaꞈ, cawˬ la tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ leh bon lawˬ laˇ chehˇ ve hkawˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ. Chi pa taw awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve, dawˇ nawˇ daꞈ ve, awˬ chawˇ hpehꞈ daꞈ ve k'oˆ ve Christmas card htaꞈ ngaˬ hui piˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, oˇ ve lehˬ ngaˬ hui nyi ma k'aw ve, haꞈ ve, daꞈ tcuh gaˇ ve, bon naꞈ piˇ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e le te bon naꞈ piˇ g'a ve, haꞈ piˇ g'a ve, haꞈ pehnˇ ve nyi ma teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'aw cawˬ la tcuh laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ tuˬ ve awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ kaꞈ hk'aw ve, naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve maˇ g'a cawˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh bon naꞈ laˇ sheˍ. Yehˬ hk'aw lo tawˆ e leh kanˉ ca te ve awˬ yanˇ te leh yehˬ hk'aw k'awꞈ gaˬ la ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'oˆ lo chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon leh, kanˉ te ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Shu mvuhˇ shu miˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ chehˇ a cawˬ sha cawˬ leh, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh kanˉ hk'a leh te caˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ teˇ g'aˇ le le geh nawˬ chehˇ leh ga piˇ sheˍ. G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, meuˇ lonˉ taw lonˉ awˬ hk'aw lo maˍ chehˇ sheˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, hk'a maˍ hk'a sheˆ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ piˇ leh, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve chaw htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ maˇ cawˬ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha kanˉ te laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ ha naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ laˇ sheˍ, venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ, a naˬ htaꞈ gu na-e laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ hk'aw lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, nyi ma dawˇ sha gaˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a poˍ a pi htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a hk'aw hk'a chehˇ taˍ ve yaˇ haˍ yaˇ haˆ hk'a gaˬ teˇ g'aˇ le le awˬ to awˬ pon chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve leh, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh hpehꞈ la biˇ la tcuh laˇ-oˆ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh ga laˇ ve k'o, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ leh te puiˉ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ tuˬ, yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve awˬ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ na leh co co cawˬ chehˇ piˇ-oˆ. Taˇ hpeuꞈ caˇ yawˇ hawˉ paˇ yawˇ htaꞈ shaw chehˇ caˇ, teˇ miˬ hk'aw g'uiˬ baˬ tawˆ la ve yoˬ. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui geh laˇ leh, ha lehˬ ve tawˇ hkawˇ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve jawˇmawˇ laˇ geh nyi paw la peuˬ. Yawˇ ve awˬ meh chi a tuˬ jaˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ jaˇ ve jaˇ ve, ha lehˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-oˆ, chiˇ mvuh-oˬ. Behˍlehˍhehnˍ ve hk'aw lo jawˇmawˇ paw la peuˬ. Nuˇ lawˬ k'o, awˬ hk'aw lo zuhꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ baˬ daꞈ jaˇ ve meuˇ kuiˬ tawˆ la leh, yaˇ paˍ ehˉ hk'oˆ chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve jawˇmawˇ laˇ geh nyi paw la peuˬ. Yawˇ ve awˬ meh chi a tuˬ jaˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ jaˇ ve jaˇ ve, ha lehˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-oˆ, chiˇ mvuh-oˬ. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ teˇ hpaˍ k'a muiˬ chiˇ mvuh ve, mvuhˇ hkui G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ cawˬ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ dawˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ piˇ leh, chaw yaˇ cawˬ daꞈ hawˉ daꞈ cawˬ piˇ. Ngaˬ hui ve jawˇ